Belegue, Lulisanta sako Sula Inyembesi Ite Belegue Tembelegue moyo nwele ngicela nje ukufunda izwi bese ngiyakhuleka kuthiwa ngizowenza i-opening prayer ekuseni when I was going to work umoya ongcwele ke wangidirector nje kule scripture angizukushumayela ngaso angizukufakaza ngaso kodwa ngizocela sona iscripture senze umsebenzi waso Matthew chapter 3 verse 16 and the word reads as follows. And when Jesus was baptized, immediately he went up from the water, and behold, the heavens were opened to him. And he saw the Spirit of God descending like a dove, coming to rest on him. Thank you, Jesus. Ngizocela sime ngenyawo samukele the presence of the Holy Spirit within us. Ya laba sotela ma kemando senta baye zitamako sibaye Besuria mante la zita bayo Cozimante liande Musante ke besuria ha Chateau Salima hando kezu Santo kabaye nesa Hihi masupri celiante Sacrobenda lia zobrete sata Kakukho singakwenza ngaphandle kwakho moya ongcwele Subranda la sadidibayo du simbendaka Uthe sizohlangana la wena uzowenza umsebenzi Mekandoriande la zita ma Shatatatata Hehehe mabusa Hehehe makandande isa. Open up your heavens, O Lord. Shato tatabato tetebesa. Hehehe masupra bate de bossa baba baba bata tesa. Hey shatana mama. Hey so. Shimante kosena na Yes, Jesus, do it, Lord, do it, Lord, do it, Lord.
Jesus. Do it, Jesus. Siyakuphakamisa, sime phambi kwakho, uwena osibizileyo, naso isihlalo sakho sobukhosi, wena owenza umsebenzi, wena oqalile konke, wena uyasiphothulela konke. Ngoba wena ungumqali futhi ungumthelelisi. Mama suthe tema baba dokobosha. Nale shako kela loshima lelebo. Shakapa. Sithi inkazimulo yakho yona ke Nkosi eyakugcwala kule ndawo, beze ukuzozwa kuwe, zambule kuwe, bavulele nale minyango ekade isivalwe isitha, uphinde uvule iminyango evalwe izindlela zokuthakathi. Shatatata pata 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 shatapata pata kataka pate shatakata pasuka bahate. Thatha udumo ke namhlanje, ngoba wena ulivulile izulu lakho. Ababone lo mfanekiso, mawugcwaliswe kubo, mabathatha amandla amasha ukuze bazoba ofakazi. Mawuvuke lo mlilo emathanjeni abo, naloku kade sekuba discourage ukuba bashumayele izwi lakho, siyawuphakamisa lo mlilo ngegama likaJesu. Moya ongcwele sebenza kule ndawo ngegama likaJesu Kristu waseNazaretha, sikunikeza udumo. Amen. Zambule kule ndawo, vela ngamandla akho. Zambule kule ndawo, vela ngamandla akho. Hallelujah, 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 hallelujah. We welcome you, Holy Spirit.